Aijja 25 tarík Disembor 2016 roibaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Ruáingaré mojbur gorí kúnot uzaiyaré NVC kardor faida dahái Ruáinga ókkolóre mojbur gorér ehón Arkanot. YCA Ruáinga zulumor uore hál tuwát asé ehón foijjonto. Sútin sáikor bahana di Ruáinga ókkolóre gonattú hom goríbar kucíc gorér Bormar gormene. Acanokot oindóre Hátifarar mazé ekkán Ruáingar gór zoli giyói giyói de raitta. Arkan Press Network Newsottú hóboror kúlasa. Giyói de 60 bosór lóti Arkanor mazé asé de Ruáinga ókkolóre Bormar zalem gormene ar zalem Buddhis ókkolé miliyaré honókkan zulum baki noraké. Zulum goittí goittí 2012 mazé Ruáinga ókkolóre dhebalor hañsar mazé uzai félaiyé. Ar ebbar 2012 lóti aré 2016 bútore Ruáinga ókkolóre kunar mazé uzai félaiyé, zere sairó dhákottú ehón dhebal fori giyé goi, mojbur gorí félaiyé, honókkan cis baki noraké zulum gorí. 9 Októbor lóti Uttor Arkanor mazé endila ekkán cis Ruáinga ókkolóre baki noraké ziyán yián nogoré hén hoiyaré nam loibolla buliyaré nái. Héndila woktór mazé ehón Ruáinga ókkol mojbur óiye buli buzíyaré gormene ehón becá-becí tará faida tuli faribó hén hoiyaré ziyán FRC NVC kard asé yíanoré arekbar Ruáinga ókkolór hátor mazé dóra dibolla becá-becí purugram ókkol gorér. Yá baade aró faida ókkol dahár. Ehónor woktór mazé Ruáinga ókkol lorasora gorí nofaredde woktót hámaha ítara yían hásil goríbou hén buijjé. Mogor zalem gormen ítara uán nobuzé de ki, yar agottú lóti añára aijja 70 bosór fán ítararé kucíc gorí aiyídde, ze honó surote añára ítararé garí decitta banai dec yíanor mazé raká foilleyó héndila rakíyum, gulamir zindigi taráre gorá faiyum hén hoi tará moksod banai de híyan. Ítara uán nobuzedde Ruáinga ókkoleyó añára gulami hísafe notáikkum, ezzon táki de óileyó añára girós hísafe Arkanor tákiyum de yían Ruáinga ókkolé moksod banai de yían zalem gormene hoi nofaré. Ar ehónor woktór mazé ítara mojbur óiye buli buzíyaré ze Ruáinga ókkolóre NVC kard dóra dibolla saár, iín ó Ruáinga ze Ruáinga ókkol zedún zulum asé, iín beggúlun bordac gorí, ek górottú fañs zonottú tin zon kurbani di dui zon asé de hé Ruáinga ókkol, ze taráre iín gorí faittó híin ehón decór bútore nái, Arkanor mazé nái. Zehón ehón ziín asé, iín uin ziín húnor bútore cánti far, ar ocántir bútore ítarar aramiyot, ar hítara saitó buliyó yar agottú zendila mojbur gorí decóttu Ruáinga ókkol bidecór mazé foóñsai diyé, héndila ítararé zai faittó. Ítara sirif ó Ruáinga ókkol, ze Ruáinga ókkol nizor ahéri cáñs tok, nizor hókolla buliyaré, loçíbolla buliyaré, nizor wotónor mazé, wotónoré sibi dóri, bukot loi gúnzar de hé Ruáinga ókkol. Mogor Bormar zalem gormene tará buzédde ki ehón asé de híin bicí mojburot, mogor ehón asé de híin bicí mozbutot de híyan hoi nofaré. E hóborgán tamam Arkanot asé de Ruáinga ókkolor fottí zonor hanor mazé foóñsai dibolla buliyaré Arkanottú uggúa murobbiye zanaiyé. 9 Októbor lóti Uttor Arkanor mazé Ruáinga ókkolóre zulum gorédde yíanor uore dec bidece Ruáinga ókkolólla buliyaré becá-becí hál tuwádde woktór mazé YC Islamic Organization íbayó becá-becí Ruáinga ókkolólla buliyaré hál tuwát asé. Ehón ítara giyói de háftar mazé Jinibar mazé aró oinno oinno zaga ókkolor mazé Ruáingar hálolla buliyaré rasta tuwádde éçe bútore kucícor mazé asé de yían YCr websaitor mazé leikké. Yá baadeyó aiyédde Januarir 19 tarikor mazé Malaysiar mazé uggúa Ruáingar babote dhoóñr mitin ór zibálla buliyaré ehón Ruáinga ókkol ziín Arkanor mazé zulumor tola asé, Arkanor mazé ziín ocántir tola asé, iínor cántilla, iínor zulumottú rehái óibolla buliyaré mitin híba gorá zaibou de hén hoiyaré YCr websaitor mazé leikké de yían zana giyé. Ehón Mongdó, Busidong ar Rasidong elaka iínor mazé bicí tezir sáñte Ruáinga ókkolóre homaibálla kucíc gorédde éçe eddá hottú militari gormene ar militari ókkolé Ruáinga ókkolóre becá-becí zulum gorér. Yíanor zoriya kissú Ruáinga ókkol ek farattú arek farar mazé ar endila zoñlot murát ferar mazé zindigi guzara gorá forér. Ar hítarar beci issá saráng ókkol hókumotottú loiya asé, zeçé hítara hóraf manúic buli hoiyaré endila target gorí raikké, yíanolla buli Ruáinga ókkol ehón farar mazé zaiyaré nizor faijja hísafe zaiyaré honókkan ham gorí nofarér. Híanolla ehónor woktór mazé hár ekkán farar mazé eddá hottú Ruáingga ókkolóre zulúm gorí duré rakér, ar eddá hottú híinore ar motto Ruáingar gonor mazé góli nofaribólla shooting saik loiyaré saik gorér, zeçé Ruáinga ókkol ehón beca beci nize górot táki baade yó Borma gormene gorédde sarangor mazé cámil ói nofarér, ar hítarattú honókkan cis kes asé buli hoiyaré yíanoré lagai di. Aró híinoré modot gorér Ruáingar loi loi boinné dé insán ziín hókumot loi tabbe gorér hítara, ze manúic ókkol farar mazé tái nofarér hítarar sarangoré din bodin diyat asé dé yían Mongdur uttoré Londongottú zana giyé. Londongor mazé endila hálot gorí baade deccót foijjonto Ruáinga ehón sarangor mazé cámil ói nofarér dé yíanolla farar manúic beca beci perecanot asé dé yíano zana giyé. Giyói dé raitta Mongdur uttoré 8 bazedde raitor hétunor mazé Hátifara hoóde híanor mazé ekkán górot acanokot oin dóri Ruáingar zoli giyé goi. Ziyánolla hé farar Ruáinga ókkolor modot gorí oinoré niyaiyaré dhoóñr óito nóde. Mogor ehón foijjonto ar ki óiye dé, ar oin yían hottú aiccé dé, kiyólla óiye dé yían pakka gorí zana nóza. Ziyánolla Ruáinga ókkol farar beca beci perecanor mazé asé. Ehón Arkanor mazé Ruáinga ókkoloré tará tará zulúm gorédde héçe bútottu yían ekkán zulúmor rasta hén hoiyaré Ruáinga ókkole antas gorér. Mogor hákikot faa nóza dé híanolla bóliyaré ehón farar Ruáinga ókkol beca beci perecanor mazé asé. Borma gormene yíanoré bahana di arekkán zulúm goríbo bóliyaré ekkán duar dorhás goijjé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.